Fáilte achan duine, is mise Liam de Frinse as Béal Feirste agus beidh mé ag déanamh cineál taispeáint, ceachtanna den taispeáint. Beidh mé ag baint úsáid as stencils, masks agus lino agus pé rud eile. Rud ar bith a bhfuil mé ábalta cló a dhéanamh as. So an chéad dul síos beidh muid ag déanamh an chéad cló a rinne na ndaoine fad fad ó shin ar na ballaí ar na cave agus sin é an bhí sé déanta leis an lámh. So an chéad dul síos níl ort ach giota card, card as package Amazon nó rud ar bith. Sa dóigh is go mbeidh tú ábalta gearradh fríd. Sin an chéad rud agus rud eile, thiocfadh leat píosa plastic a chur an rud sin amach as. So, an chéad dul, caithfidh tú lámh cur síos ar an card agus dul thart ar an peann nó peann luaidhe mar sin. Ní gcaithfidh sé a bheith i gceart. So, just, tá tú ag iarraidh an ó bheith sábháilte, caithfidh mé, rinne mé dearmad faoi, caithfidh tú a bheith sábháilte. Sin iontach garbh, sin scalpel. Nó thiocfadh leat scalpel eile a fháil. Sin an rud a bhain mise úsáid as. So, sin píosa cork a chuir mise isteach ann. Sa dóigh is nach gearr mo lámh. Agus an ceann rud eile, caithfidh tú a bheith ann, cutting mat. Sa dóigh is nach ngearr tú an tábla. Nó marc a dhéanamh ar an tábla. So, ar aghaidh linn. So, bí cúramach. Scalpel. Braitheann sé ar do fhéin nó cén lámh a bhfuil tú úsáid as, lámh dheis nó lámh chlé. So, is mise ag baint úsáid as mo lámh chlé inniu. Ok? So, gul thart ar méar amháin agus caithfidh sé a bheith garbh. So, tá sé ag dul fríd. Sin stencil simple, tá sé furasta a dhéanamh. Ach muna déanann tú cleachtadh leis na rudaí sin, beidh tú ábalta stencil mór a dhéanamh. Just mar shampla, tá sé agat painting, tá sé ag baint, a bain mé úsáid as stencils ar fad ar rud sin. Anois. So here, sin é arís. Go thart. Sin é. Cineál stencil garbh ag an bomaite seo. So, agus má dhéanann tú stencil amháin, thiocfadh leat úsáid a bhaint as áit ar bith, like, agus patterns a dhéanamh leis nó pé rud. So, ná caith amach iad, cos níos luaithe in do shaol féin, maybe, b'fhéidir go mbeidh, b'fhéidir, go bhfuil tú úsáid as in níos moille, rinne rud éigin eile. Cineál lámh, like lámh agus lámh, ciallaíonn sé stop fosta. Agus má ghearrann tú na rud sin amach, thig leat péint ar bith a bhaint úsáid as agus thig leat stencil a chur ar an bhalla nó an doras nó achan rud nó mála nó braitheann sé ar an smaointe atá agat nó cad é atá in do shamhail. Ní mé go raibh sé furasta, níl sé. Fad ó shin nuair a bhí mé ag déanamh na painting mar sin, chaith mé thart fán 4 bhliain ag déanamh staidéar ar stencils ón Seapáin. So, agus roimhe sin, tá mé ag cur péint fríd an stencil anois ach cheana féin bhain mé úsáid as spray can. Tá sé. Go gasta agus tchí tú é. So, stencil, masc. Anois, cad a dhéanann muid leis sin? So, beidh muid ag déanamh cló. So, caithfidh mise páipéar a fháil anois. Oh wait, oh no. Just. Sin. So beidh mé ag glacadh cló, an cló. Sin lámh, lámh clé, lámh dheas. So stencil amháin ach dhá stencil ceann amháin. An dóigh, an taobh seo agus an taobh eile. Caithfidh sé bheith tirim, ná déan dearmad faoi sin. So sin bun stencil. Caithfidh mise péint nó dach a chur fríd nó rud éigin a chur fríd. So má bhain úsáid as péint agus sponge roller. So muna bhfuil sponge roller agat, thig leat scuab, scuab fá choinne stencils, so mar sin. So just caithfidh muid an péint a fháisceadh. Sa dóigh go mbeidh an péint ar achan rud den rud sin. Achan spás seo. Nó tá sé rud fliuch. Agus má tá tú ag déanamh sin, caithfidh tú dul isteach mar sin ón an tá a fhios agat an edge sin ar taobh sin. Go mar sin. Tá sé cosúil le péinteáil le scuab ach caithfidh tú déanamh mar sin. Agus ansin tchífidh tú an chéad chló. Sin leath. So caithfidh sé bheith tirim. So tá mé ag cur síos ar an balla. Mar sin stencil. Seo an masc. Rud céanna ach ní dul isteach ach dul thart air. A bit more paint. An péint a bhain mé úsáid as sin acrylic mar tá sé furasta an rud sin a ghlanadh suas tá a fhios agat an léith. Tá sé suimiúil an dóigh a bhfuil an péint ag dul thart air. Ach ná déan dearmad, thig leat na píosaí sin a choinniú fá choinne collage níos moille. So. Níl tú ag cailleadh na rudaí sin amú. Just coinnigh achan rud a ndéanann tú agus gearr amach é agus pictiúr eile a chur chun tosaigh. Anois, seo, sin an deireadh. Seo, déanfaidh masc. Masc agus stencil. Cineál positive agus negative. So. Is tú stencil, stencil. Masc. So. So an ceacht seo beidh sibh ag foghlaim an dóigh a ghearrann tú páipéar. So cuir tú leataobh mar sin. Ag a lár, cuir tú méar mar sin go chuig an taobh sin agus an taobh seo. Tiontaigh sé thart go mar sin agus tchí tú línte. So, an dóigh a ghearrann tú é, tá fhios agat, rud mar sin nó scian, leag é mar seo agus cuir isteach sa páipéar mar sin, cuir do lámh mar seo agus Tarraing sé chugat mar seo an rúil. Agus seo lámh, lámh, lámh duilleog. Tchí tú sin. Tá ainm speisialta air. Is cuimhin liom é. Deckled. I mBéarla deireann siad sin deckled. Agus tchí tú na rudaí sin sna seanleabhartha agus na duilleogaí, just cuir do mhéar air agus sin an dóigh, sin an dóigh a ndearna na, na clódóirí é nuair atá siad ag gearradh. So, beidh muid anois ag déanamh cló eile. Ach caithfidh mise a dhul mar sin, leataobh, dhul amach i lár, méar mar sin agus mar sin agus anois beidh muid ag cur péintéir ar an taobh amháin. So beidh mé ag baint úsáide agus tá fhios agat na bundathanna, dearg, buí, gorm, b'fhéidir dubh, nó bán. So, ar leataobh, tá fhios agat, taobh amháin, tchífidh muid, ní haven't, just, ah. Just get the dough. Bán, b'fhéidir. Ná déan meascadh leis na dathanna eile ar an bhán mar. Ooh, uncail sin. Anois, cuir muid thart air leis do lámh. Mhothaigh tú an péint fríd an páipéar atá ag déanamh ansin. Ooh. Ó, níl fhios agam. Sin prionta amháin. Má tá ag iarraidh ceann eile air, tugtar ghost print nó cló tarbh air. Cuir síos mar sin. Agus timpeall. Tá gach prionta agat anois. Agus thig leat a dhul ar aghaidh, fáil amach an mbeidh tú ábalta píosa eile a fháil as. Sin butterfly print, sin chéad print. Thig leat marcanna a chur fríd é má bhfuil tú sásta leis, like, taobh thiar den scuab. Marcanna ar bith a chur. Sin. Caithfidh sé a bheith tirim. So coinnigh iad arís. Ó, sin an rud. Tchí tú leis na dathanna, má cuireann tú gorm leis buí, gheobhaidh tú glas, agus dearg agus buí, gheobhaidh tú oráiste. Agus níl sé ag teacht amach go maith, ach istigh ansin, sin gorm agus agus dearg agus corcra ag teacht amach. Leis an cheacht seo caithfidh tú duilleog A3 a fháil. An cuimhin leat an ceacht eile an dóigh a chuireann, caithfidh tú an rud sin a chur, cuir an leath taobh ar an taobh seo. Ag ansin, tiontaigh sé agus faigh an lár agus go mar sin, go mar sin. Ansin foscail sé é. Caithfidh tú do mhéar a chur isteach ansin sa dóigh a dhéanann tú kind of triangle agus caithfidh tú an rud sin arís, tiontaigh sé thart agus cuir do méar istigh. Mar seo. Ón lár mar sin. Ansin go fold mar seo. Cad é tharla ansin? An píosa sin, caithfidh sé dul i lár an crios, tá's agat. Déan arís é, an taobh eile. Tiontaigh thart, déan arís é. Mar sin. Go mar sin. Tiontaigh thart mar sin. Tá sé cosúil le binne tí. Agus foscailte é i lár agus mar seo. Agus hata printer. Mar seo. So beidh mé ag obair leis an hata seo ar mo cholainn. Sin é. In sa cheacht seo beidh mé ag baint úsáide as ready-made rubber stamp. Tá sé saor go leor b'fhéidir, braitheann sé ar an size, agus leis an rubber stamp agus an duck speisialta choinne rubber stamps. Ach tá ceann éigin eile a bhain mise úsáid as, coaster, silicone coaster, agus rós, seo an ceann, agus an bláthanna, agus ceann eile a bhain, beidh mé ag baint úsáid as for fá choinne lino ach tchí tú an rud sin cineál stencil, masc agus seo masc eile. Beidh mé ag cur duck dubh air istigh an bláth sin. Beidh mé, beidh mé ag iarraidh buí a chur istigh ansin agus beidh mé ag cur iad le chéile sa dóigh is go mbeidh tú ábalta ildaite a fheiceáil. Sin an rud leis an na lino, má ghearrann tú an rud sin amach, thiocfadh leat an píosa speisialta a chur amach as mar thiocfadh leat é a Cineál duck speisialta fá choinne fabraic cuireann tú air agus píosa éadaigh caithfidh tú pattern a dhéanamh leis. Ok, so sin, sin an caint ar scor ar bith. So bainfidh mé triail as an rud sin. Just tá sé simple. Gan brú mór a chur isteach ann, just agus turn é. Ní braithim go bhfuil mórán duck air ach just fan go bhfeicfidh. Agus just fan. Oh, rinne sé ceart go leor agus déanfaidh mé ceann eile. Ghost print. B'fhéidir. Tchí tú é? Níl sé chomh dorcha mar a bhí sé. Mar sin, is fan go. Sin an ceann is maith liom. Cineál biplane. An rud sin arís. Tá's agat meancóg ansin, ní raibh go leor duck air, sin fáth. So caithfidh tú é a chur ann leis. Tá sin ceart go leor, ach bainfidh mé triail as an, sin donn, cineál. Sepia. An ceann sin, sin dubh. Ní ghlan mé é mar tá mé ag iarraidh an sepia a bheith ann agus an dubh fosta, just fáil amach cineál scrúdú. Oh! dul thart ar cheann eile, just fáil amach is ah, an ghost, an ghost. Is b'fhéidir go mbeidh dathanna eile ann fá choinne an ink pad ach sin an beirt a bhain mise úsáid as. So, sin piece of polystyrene on pizza box. Bhí mé ag iarraidh an, tá's agat, cló a dhéanamh as an píosa eile. Níl mórán. Just fáil amach. Brú. Tá sé suimiúil mar tá sé cosúil le lithograph an dóigh a bhfuil an deoch. Tá's agat na marcanna sin. Agus tiontaigh é agus bláthanna go leor air. Just fan go bhfeicfidh mar seo. Anois. Tá súil agam. Ah, sin liath, ceart go leor. So braitheann sé ar do fhéin an dóigh a bhfuil tú tugtha de. Sin ceann simple. Leis an sampla sin, tá mé ag dul thart ar image amháin le fáil amach mar seo. Beidh mé ábalta bhaint úsáid as an teicníc níos luaithe. Is maith liom an ceann sin. Anois. Sin sampla den sin. No, just fáil amach fan ceann sin. Déanaimse an rud sin i gcónaí mar proof roimh an lino, just to fáil amach na marcanna. Cineál scrúdú arís, so just ní dóigh liom go n-oibríonn sé, so just caithfidh mé an roller a chur ann. Ah, tháinig sé amach. Tá sin an dóigh. Caithfidh mise ghost print a dhéanamh as do fáil amach an mbeidh sé ábalta. Come on, cá. Beidh mé ag baint úsáid as an roller ar mar tá níos mó brú air. Tchí tú an difear idir an sepia taobh thiar de agus an liath taobh thiar? Just d'athraíonn sé. Sin an dóigh a bhain tú úsáid as rubber stamps. Nó thiocfadh leat do stampa féin a dhéanamh. Cheannaigh tú cead agus taispeánfaidh mé an duit níos luaithe arís. Tá barraíocht, caithfidh tú a ghlanadh i gcónaí, like, tá barraíocht ann. Agus níl mé ag caitheamh mo mhiotógaí. So sin sampla den ready-made agus ceann, na cinn a rinne mise. Agus braitheann sé ar na daoine, an rud atá in d'intinn agus na pictiúir ar mhaith leat a chumadh. Ach níl ann ach uirsle, caithfidh tú baint úsáid as. Agus an rud is, an rud is mó fá mo choinne is beidh tú ábalta na rudaí sin a fheiceáil agus caithfidh tú do shúile a choinneáil foscailte i gcónaí agus mar shampla an stampa sin, bhí sin déanta as stuff a chur ar d'urlár, tá a fhios agat, cineál rubber nó PVC le linoleum ach má tá tú ábalta rud éigin a ghearradh amach agus cló a bhaint as sin, déanfaidh sé sin go. So, agus ó, ceann eile, na seantóirí fá choinne textile printing in India, sin an seandóigh. Tá sé woodblock atá ann, tá sé cosúil le lino ach an woodblock, ach tchí tú an design atá ann. Ach just déanann sé repeat ar an éadach. An ceann éigin eile. Bhí mise ag iarraidh an cló a bhaint as ach ní raibh mé ábalta. Sin seandóigh. Sin é den cheacht sin faoin rubber stamps. Leis an cheann seo, bhain mé úsáid as na techniques a bhain mé úsáid as tá mé ag déanamh clúdach. So, tá stencil ann, meascán ann, an rud éigin eile tá sin cúlaí ann, sin an taobh amuigh de sort of like cló. Beidh ainm eile air, collage, ach níl collage ann, sin, sin cúlaí. Tá gliú speisialta ann fosta, sa dóigh is nach ndéanann sé damage don phéint sin. Ach ba mhaith liom a caint faoi an stencil seo ar an péint. Istigh, tchí tú an difear idir an páipéar atá ann. So, seo an dóigh a rinne mé é. An chéad iarracht, bhí cineál dath agamsa ach tá sé doiligh a fheiceáil ach má tchí tú é, ghearr mé achan cheann amach ach tá sin doiligh mar bhriseann sé. Anois, ansin rinne mé ceann a card, tá sé coitianta card, tchí tú ar mar sin. Ach má chuireann mise thart air tchí tú an áit a bhfuil an stencil ann. An bhfuil sin soiléir? Bhí sin doiligh an rud sin a dhéanamh mar bhí an péint, bhí layers agus layers air agus bhí sé ag stopadh an péint ag dul fríd mar bhí barraíocht péint ann. So ansin Sin an dóigh a meascann tú amach ar an. Sin cineál mapping atá ann. Bhí ormsa an píosa seo a chur mar sin agus chuir mé thart air ansin. Bhí fhios agam an áit a raibh na éisc ann. Agus sin gan pattern nó dath difriúil air seo mar atá sé mar sin. Sin an dóigh a bhaineann tú úsáid as stencils. Bhí mé ag iarraidh bradán a dhéanamh ach ní raibh mé just cineál fish, éisc coitianta ach ach tá scéal amháin atá ag baint leis sin. Deireann siad only dead fish go with the sea agus sin ceann difear atá ann. Sin é. Sin sampla den nuair a bhainim úsáid as stencils. Tá siad doiligh a ghearradh amach ach tá siad tá siad worthwhile mar déarfá. Sé sin é. Agus anois ba mhaith liom a dhul an cúpla cló a dhéanamh as lino. Tá sé déanta agamsa cheana féin. Just sa dóigh a fáil amach an dóigh a chuireann tú deoch ar an ar an plate agus ansin agus cló a ghlacadh amach as an plate. So sin é. Agus leis an cheacht seo tá mé ag iarraidh a bheith ag súgradh le dath agus dathanna. Agus caithfidh tú an dath a thuigbheáil má tá, nuair atá tú ag déanamh rud éigin nó ag cumadh rud éigin mar block printing nó lino nó pé rud atá ag baint leis printing. So sin. Rinne mise na cártaí seo mar seo, tchí tú primary colours, dearg, buí agus gorm agus agus an dara dathanna ansin gheobhaidh tú dath ón dhá dathanna eile, mar shampla buí agus gorm, gheobhaidh tú glas. Agus rinne muid an rud sin ar an mballa nuair a chuir muid an cló, an tréascal cló ar an mballa. Agus an dathanna eile, dearg agus gorm, gheobhaidh tú cineál cócaireacht magenta b'fhéidir, agus ansin gorm agus buí, glas agus buí agus dearg, oráiste. Ach braitheann sé do fhéin an rud atá tú mór leis. Má tá tú, má tá tú smaointeamh dhá colour, dhá dathanna a gabhann siad le chéile, just déan é, fáil amach. Agus má tá tú sásta leis, ah, oibríonn sé, muna bhfuil, déan rud éigin eile. So tchí tú anseo an cineál idir te agus fuar agus dorcha agus cineál geal. Agus an dhá cheann gabhann siad le chéile. Sin, sin palette fá mo choinne. Buí agus gorm, gabhann siad le chéile. Ach má, má tchíonn tú searc, tá a fhios agat, an cineál grian ar an ngorm, just mhothaíonn tú na, caithfidh tú na dathanna a mhothú. Chomh maith is a gonc air, caithfidh tú iad a mhothú. So, buí, gorm, agus istigh ansin, gorm, buí, an ceann sin, dubh agus bán, tá sin láidir. Agus anseo, bán agus dubh. Ach just bí ag breathnú air, agus ansin is maith liom na dathanna seo, bán, dearg agus buí. Tá mé iontach tógtha bán, dearg agus buí agus tchí tú é mar sin, bán dearg i lár agus buí thart air ach má tá bán dearg thart air agus buí istigh, tá difear ann. Agus an ceann éigin eile is maith liom, gorm agus oráiste, gabhann siad le chéile iontach maith. Agus arís tchí tú gorm beag, nó oráiste beag agus gorm thart air, ach amharc air sin, just d'athraíonn sé agus an ceann sin iontach maith, tchí tú é agus sin gorm agus dearg, ag ansin. Dearg agus gorm. Agus cad a dhéanfaidh muid má chuireann muid dathanna eile istigh de na pollanna sin? Tchí tú, tá poll ann mar seo, right? Just random, mar shampla, bándearg, amharc air, d'athraíonn sé mar sin. Amharc air sin, d'athraíonn sé. Anois, ceann eile, ó, amharc air sin. Tá sin cosúil le, caithfidh tú a bheith cúramach leis na dathanna sin. Ah, cad, cad a dhéanfaidh muid má chuireann muid istigh ansin? Tá difear ann. Amharc air sin. Tá sin geal agus níl sé iontach geal má chuireann tú gorm istigh ann, tchí tú difear. Anois, anseo, ba mhaith liom a chur gorm agus glas. Oibríonn sé. Bán agus buí, oibríonn sé. Tá sin ceart go leor. Amharc air sin. Tá difear ann. Sin, tá mé ag súgradh leis, ach má chuireann tú oráiste istigh, tá difear ann. So thiocfadh leat a plé leis na na dathanna. Ach caithfidh eolas a bheith agat faoi na dathanna má tá tú ag obair leis mar muna bhfuil clue leis ní oibríonn sé go maith. Agus tchí tú na dathanna thart fúmsa is tá mise iontach mór leis na dathanna, sin é. Sin mar deir, ó aye, patterns atá ann. Amharc ar difear ansin. Anois, bhí mise ag iarraidh na primaries a chur le chéile. Sin na primaries. Dearg, buí, gorm. Anois, leis an cheacht seo, caithfidh muid a dhul ar ais. Chun dul ar ais, caithfidh muid cuairt a thabhairt de na stencils agus masks. An cuimhin leat sin mask ón chéad cheacht agus stencil, stencil, gabh isteach agus an mask dul thart air. Anois, rinne mise an stencil atá ann, cineál stampa as, tá's agat, pizza base agus rinne mise an rud sin. Chuir mise, just brúigh mé isteach an pictiúr ansin ag an stuff atá suas, Beidh deoch air agus sin an dóigh a déanann tú cló as, má chuireann tú síos air. Tá rud beag different, caithfidh muid an áit a bhfuil, cuireann tú píosa, má déanann tú ar an páipéar, tá sé ceart go leor, cuireann mise deoch air agus cuireann mise páipéar air agus ansin just go thart air mar sin nó leis an spannóg nó. Ag ansin gheobhaidh tú an rud sin. Ó, sin an ceann difear. As brón orm. Sin teicníc eile. Sin, bhí dá, dhá dathanna ar an píosa seo. So chuir mise a. Bhí sé, ní rud ar bith ar chuir an chéad dath, bándearg. Chuir mé bándearg air, ar, ar ansin, ansin, just bhrúigh mé ansin, thóg mé é agus ní raibh an bándearg ann, ansin chuir mé gorm air sin, síos agus brú air agus tóg mé é. Agus an rud faoi sin, tchí tú bándearg ag teacht isteach fríd, bhuel, tá cúpla. Pollanna anseo is ansiúd. Agus sin ceart go leor. So, fá choinne an páipéar, tchí tú mar sin. Bhí ceann eile agam seo. Chuir tú rud éigin ar an páipéar, bhuel, níl páipéar bán, páipéar oráiste nó, agus d'athraíonn sé agus tchí tú an difear idir na rudaí. Ach ansin rinne mé lino, lino cut ar an tseireagán agus ansin chuir mé an, an, deir muid ar an design céanna air agus tchí tú mar sin. Ach an rud a bhfuil mise sásta leis is tá mé ag iarraidh an, an pictiúr sin a chur ar an mballa seo. So, an dóigh a gcaithfidh tú an rud sin a dhéanamh, caithfidh tú deoch speisialta a bhaint úsáid as, fabric block, fabric block ink. So, dathanna, ó an rud éigin eile, bhain mé úsáid as an rud, tá sé suimiúil go leor, sin chéad uair a bhain mé úsáid as fabric pens. Ó, tá na dathanna iontach deas. So, bhain mé úsáid as fabric pen buí agus na deochanna sin. So, fuair mé mála. An rud faoi na, má tá tú ag déanamh cló ar na málaí, tá sé cosúil le silk screen, caithfidh tú card nó rud éigin a chur isteach mar sin. So, caithfidh seo bheith mar sin. So, Brón orm. So, so mar seo an dóigh a rinne mé é. Mála mar sin. Cineál registration atá ann, tá's agat na pollana agus an coirnéal. Beidh an coirnéal ag an coirnéal is sin. Tchí tú? Ok. So an chéad rud a rinne mé, just le fáil amach faoi an, na, na fabric paint, just chuaigh mé thart mar sin. Ag ansin, bhain mé úsáid as ceann, ceann dearg. Nó bhí ceann eile ann. Níl fhios agam an bhfuil sé. Ah. Agus ceann dearg, just dul thart mar seo. Ag ansin, chuir mé fabric deoch buí air. Ansin chuir mé fabric gorm air. Cad é sin? An dubh? Bhuel, gorm agus rud beag bán agus déanfaidh mé meascán agus chuir mé deoch thart air agus síos mar sin agus cad é do bharúil. Tháinig sé amach mar seo. Agus tchí tú, buí agus gorm, gheobhaidh mise glas. Agus beidh muid ag caint rud beag faoi na dathanna agus na dathanna a dhul a ghabh le chéile nó na dathanna nach ngabhann le chéile. So sin na dhá dathanna, buí agus gorm agus gheobhaidh mise glas. Ach caithfidh mé an rud sin, deir muid orthu, fix it le teastas. So, iron, just go thart air mar sin. Agus sin é. Agus tá mála réidh. Sin é. An píosa seo, tá mise chun tí. Cló Lino a tharraingt. So, ag an bomaite, tá mé, tá mé ag iarraidh an deoch réidh. Sin an deoch speisialta. Sin Caligo Safe Wash Relief. Agus chuir mé rud beag extender istigh ann sa dóigh is go mbeidh an deoch fliuch. Agus ní. Seo leis an rúla mór, caithfidh mise go mar seo. An rud faoi sin faoi, caithfidh tú ag amharc ar an pláta le fheiceáil an bhfuil an deoch ann, tchí tú áit éigin tirim agus fliuch. So ba mhaith liom cló a tharraingt as. An rud a mhaith liom a dhéanamh, cuir páipéar tissue ar an cárta. Sin Coulee an t-ainm atá air, ach caithfidh tú an rud sin a chur ar an card leis an glue. Agus é a chur mar seo. Tap, tap, tap. Agus anois, caithfidh mé é a chur ar an lino. Thiocfadh le spúnóg adhmaid a bhaint úsáid as. Ceann agus spúnóg, thiocfadh leat spúnóg a bhaint úsáid as mar tá tú ag brú istigh an deoch agus tá an deoch ag dul ar an páipéar, tá súil agam, ag an bairín Japanese style. Is maith liom an piece ceann seo. Agus anois go cúramach. Caithfidh mé níos mó glue a chur air. So, sin píosa amháin mar seo. Ba mhaith liom úsáid a bhaint as an tool seo, an bloc. Right. Beidh mé ar tí rud éigin, an rud céanna a dhéanamh. Agus beidh mé ag déanamh gach ceann anseo. Agus tá mé ag breathnú air le fáil amach go bhfuil an deoch air. Tá neart ann. Sin é. Now. Sin é. Tá an tissue seo cosúil le, tá's agat, Japanese rice paper, poor man's Japanese rice paper. Anois, seo é, caithfidh mé sé a chur síos mar seo. Right. Ceann eile mar seo. Ok. Anois, spannóg adhmaid againn arís. Is maith liom an ceann sin. Ag an bomaite seo, mo favourite tool. Tá sin deas. Yes, an ghost. An ceann eile. Tá sé suimiúil má chuireann tú dath istigh ann. So thiocfadh leat an úsáid a bhaint as an tissue muna bhfuil tú sásta nó muna bhfuil tú go dté ábalta dath ildathach a chur ar cló amháin. So bain úsáid as sin cúla. Ceann deiridh ag an McGuinness ansin, see, just a fáil amach. Cá mbeidh an rud? Ó an deoch sin, chuir mé rud beag dearg istigh ann mar bhí mé ag iarraidh teastas a teacht amach as an deoch. Glan na pláta, glan na pláta. So b'fhéidir ag an deireadh déanfaidh mé sampla ar píosa, achan píosa ar pláta ar an duilleog amháin, eh? Bíonn tú ag glanadh agus ag glanadh leis an stuif seo. Bhuel, a dhaoine uaisle, tá mise beagnach críochnaithe agus tá mé, tá tuirse an domhain ormsa. So, chuaigh muid fríd, D'imigh orthu buntas clúdach ón ag déanamh stencils, masks agus ag obair le masks agus bhí mé ag obair le péint agus dúch agus rinne muid cló ar an cárta phoist agus páipéar, an páipéar agus culaith dathúil difriúil ann. Ach ag an deireadh rinne muid, deir muid orthu, experiment le chine coulée agus tháinig sé amach iontach maith. Agus just má tá pláta agat, cuir an píosa tissue ar an an páipéar tú ag iarraidh cló as agus cuir é ar an pláta agus déan déan cló air agus Téann sé amach ar an tissue agus bíonn rud beag, maybe deartha spot colour atá ann. So sin an deireadh agus is mór an trua nár chuaigh mé fríd cuid mhór eile ach b'fhéidir go mbeidh am eile ann agus leanfaidh muid ar aghaidh leis. So go raibh míle maith agaibh agus athbhliain faoi mhaise daoibh.